APHL sia song pen strict schedule phuthak cherok to amai lapen mass joining amai kangni Chinthong Youth Development Committee pen phongni aphong hanobahi kibi Sabhapani Langchathing Baptist Church atumpen Youth Sunday kapaman Karbenong live prime time birta lungpen nilisami juli baby nalar juik tha birtang tonpen Lakhain ko rapli Deopani constituency angkang APHL sia songpen 6 schedule phuthak cherok to mai lapen mass joining amai kedengpon Kedamtang preni phain ko rahiniar ni Lakhain ko rapli Deopani constituency angkang Elong Chedon PS Longki Tiso Pathuak Lamalong APHL sia songpen mass joining program lapen 6 schedule cherok to amai kepadupon Bangso mayalong sarbindu ingti ahin pensi mai chari ponlo Bangso mayalong alohi sarpo man pen APHLC tiripia maya mai phu jai kathar lapen penang an ke thege dinga tum chetong don Arpiang long adet ke la bangso sik schedule pensi kimlo lailo la sik schedule alam han jori phu ke lage kilu tum se puchok lo athema la avete si itung karpiang long da avete chi La si la bang so po si tumhan karbiang long na pedu kok lo la hello elitu chini nai epeta tila epeta tila Bangso mass joining program along ASDC, CPIML, Congress, BJP lapen Independence song along pen GOC, APHLC along tabdo kabe bang pharo isiara ratum chepo okdun lo. Laki ong nai ke BJP pen le lo, lapen ke Congress pen lapen ASDC pen. La hello dak na cha dong dun pini bang pharo isi bak do bon line thom le yo ni tum ke deng nang pin. Tante re-election pa do ponji po pathak nang lein bang pachini pon tha sa lake high court leke high lo te hedi re-election ke dovek po an ke high court bang high ji po lama bang ke itum puthip un athe mahala article constitution long article 243m po long do pen zc po long ta do lake la panchayat a lo pen ke hedi sik schedule a area ke thang da kam klemun e busia da ke tok do ante chuge hala State Election Commission ke lake Panchayat allo pen sika salam ke lake part 9 pen article 243 ke pen sika salam ke lake Panchayat aphat halap atum si election pa pe do akam pe claim ke di la sinon ke dam tang la council election ke lake Assamese tungi pu oboidho nirbachon lo lake aron re pen ka pe do ai election la si aron re pen pulote India em parliament le election do sita ha Pakistan a lopen election pe durong pulite lake chok chilo ke di lake jong he sita mission ji mene ke hai ta hai ji mene sita hala mange Pakistan a lopen pulite lake jong he sita lake aron re a election lo Langchathing pen subhas terang karbiang long live Nijang karbiang long Chinthong MSC kaparlu Chinthong habar bajong kiri aklam langtu kapamalong Chinthong Youth Development Committee Jasmet Sipson senar lapen ari sang ho tumpen patir piponsi phongni aphong hen obahi kibia jaime kedengpon Labang suwa jaime galong kuru sara tumpen chenglo kapre ke thegeding porom pithi ke thega tumaphan kangthum karnia sai dengpen bidi surepen anparta lason se ke claim ke dam nang jason do antame chethan chemun pen pini bajonggiri aklam langtu ka pamalong hen obahi biponlo Jutang Chinthong lonang Jutang pangcho lonang pa thipi pen Chinthong Youth Development Committee pen bangso hand over hi kibipon peneng an batai hini aphong nang choklo lapen labang so jai mek jasimet CYD se tumpen claim chepaduksi puthot Chinthong habar Jutang kapangcho ji aphan claim damponlo
ahan posine to bipon ma ke le mati pikan ma ke jutang chingrum na te jutang amchun na so TPN posine sewadia sia song ni mati so aja mek ma ke lalu si aku ben barim aku amat hut pensami so jutang itu mana bipon so jutang itu antu se ngon prang bang hilang ta within pen chenglo antu se kecetang ni pen mate kapang chu pegi lama so size tamil ting dek kono labang so jai megalong jinthonga habar ki thei ki tinga tumche tongdun si ali racham pidunglo labang so pora hot BDC chairman abarim khorsing senar samson rongphar president BJP jinthong mondal bidasing tiso lapen rongner kep arong asar pen chenglo hawarara tumse tami aninga rong pen chetong dun si ali racham pidunlo lapen la sohan ubahi kibi la keri sobar tu gir kedam arona teng pe siklen ponlo lujok hanjo kachuri la so lujok hanjo kachuria lo di somara tum klendung kleng sarpu pentang lok sang huaja adi baden lapen luan ni hana ni chonako la sehala so luan ni hana ni mate adi baden kasonse mate ka buchedu la bangso kacerap du na banglo nili la se hala bangso adi baden pusutame mate luan ni hana ni pusutame kichuna ni la pusono je rong akle sarpo ini jir ke dambe akle sarpo bang aphan ingdeng throk ki po klengdu no ban ingdeng pho pi po ingdeng pho klengdu no ban bang ke pin porong akle sarpo nang cheto ngolo te pin porong ke sarpo phante ingdeng pho bang nang ko po rong kha akle sarpo nang cheto ngota rong kha akle sarpo phang pho bang nang ko kunchi ben hemari rongphar karbiang long live ke thek thelong kachethan kachimun henlo kaching thoranat ke prang don thek ji bua TPN ponsi phuloni US-UK regional committee pen chingki chethanamai kangni pon pini preni bhaingkor ke thomarni ada por phai kebra chiti ma por pen phuloni constituency ke parlu mathe phuloni US-UK asong pen phuloni harmon club along chingki chethanamai padopon bangso mayalong mai ke charipon maiphu jerson tokbipen charipon lo Maya long aluhiaman pen kachetong don lage Central US-UK amaipu Babison Teron lapen kongchun bang jintu hajarika atom chetong don Maya long sonni alam the kacheparai pon lake non ke wangji HSLC satlang ke tok je tum anaphan non November chiklopen ake joy pen lokithan pon je aphan cheparai pon lapen leadership training setame ke paman pon je aphan chingbai pon lapen phuloni angkang ke charlie osomara tumta ake joy pen lokithan ponjelong nang chito dun tha puta kachoningri padupon kachali anar henlo ke nang sot nai ke charli jongsi pa phi hup pulote kaching thur dun ji phan akisung dokok ji puta chethan pon Sonia lam thinil tum hin pen parai kono la bangke jasemet pen bangke quality education fan RDP ponsi nil tum hin pen non ke bangji 2023 HSLC exam jadula so candidate tum han ma ke joy pen loke thal mate free coaching padu konji pansi la bangso along che parai pono pen Sony bangke la lo je son bangke prabjin banil tum hin pen leadership training ki ponji pansi bangso pini bangso mail long che parai pono la Sony lam the apra sini tum pini bangso executive mail long che parai pono then ang tum la free coaching ang men tu biasa yang tum bangcheng banji free coaching ke non ke bangji November mate fai kunia chik luben sidnil tum hin bangso free coaching pe pangchek po la sila bangso free coaching along tami la tebok terai fuluni habar tebok terai ari soijang lo charli bawri soijang don tami la bangso war cycle chani pansi ni tum hin pet chuning ripundo phuloni bendir jona rongpi karbiang long lai NKBA pen kachiparai pon NKBA ro saphapani mate langchething Baptist Church atum pen Youth Sunday Mission pen ke paman pon nangli arta ki kom chot pena jok ma 2 minute sata nangli phanang palang red long ripu isia timothyang deng pipli angdeng sokre hinia long pen athe PN ponsi pini preni phaingkor ke thom bhom kuruarni NKBA ro saphapani mate langchething Baptist Monduli atum Youth Sunday ka paman pon labang somaya long karbiari soejang doana tum kangri kangkrang kahinwa son anpen kachi u thek japhan anparta ke charlianat angso se ke prang pon bom japhan arna malong ahir jume pastor Modan Chandra rongpe hin pen japon si kachetong ara doana tum pen ahir jume hang pipon labang so ahu langchething Baptist Mondoli arlo bang phom kebra nerkep HSLC HS GNMH BA BALLB MA MSc asarlang kachipa onduna tuma phan anparta riso ejang atum beha
mate business ka joklam dun thek atuma phan anso se kang tu yang deng kele dun thek ji mate ke pa prang dun bom thek ji phan karcho se tami padupon halapu Seva Bharat district coordinator Biren Teranga hinpen risoi jana tuma phan arna alam khan pa jermi pon nangli arta ki kom chot pana job badua munit seta nangli phan nang palang ret longri bonta nangli lam kaning je tami nangli ot tami kang hon tami ke kroi tami lapen kang thirana setami nangli ke kroi tum angno arjan cheplang non isi ati yang deng pipli angdeng sukre hini po along pena thepi en pon pen kachetong ara do ana tumpen ning cepat hepon felicitation of program mate final exam metric final exam pen checklock ISFP final exam BA MA MSc mane bang LLB ke tang kalau pen ke mane bang ke GNM nurse training ke tang atau ngapan ninga rong pen ningkang sam pen ako ninga chet he pen alang itu ngapan karbi apoho mate man ke klong asong karbi apoho pen alang itu ngapan kar chokon ke bomba bang kichari bomla atung suka ansu se kichari natu lesen pen kichari bontek meja pan so youth sunday program achakon dunsi soccer show program na dito tumdak mandiri lo peman pon langje thingpen subhas terang karbiang long live pini prime time berta ke lapon si kang tonik long